Hello mga rebels! Nagbagarabay tayo amin. Ito man ang pinagsatungan ni Emmy Torres Tubo iti Cagayan Valley. May nga OFW titiko it. Contenders number 8 for the finalists. Mabuhay OFWs. Naragsak, anarigat, tiagindeg, balasiw takaw. Nusumken, kanyak ni iliw, panunot ko ti mapukaw. Tas manla na imbag unay, paadipen anyan aliday, aglalo numatumpungang, amu adi kainawatan. Iliw adi maipeksa, trabaho niya narigat na, mapunas laeng dayta, numadanon panaginana. Pamilya nga napanawan, di panunod di mayaw awan, yan numadanon ti sweldo, naragsakak tadamay pawit ko. Hello together la, all horados, all sponsors, and all viewers. Mabuhay OFWs! No addaman na patik, kanyak itangapan panunutik, masakbayan ti pamilya, na urnos ken napnuan ragsak. Uray no pinaadipenak, sa balian nasyonan na panak, kapulaeng kada kayo, rigrigat ko ket ibtura. Ket numaturpos konton, panagtrabaho ket agodon, ragsakto ti mariknak, tamakadan na kunti pamilya. Uray nurigat na pasarat, di daang mo nakaurnungak, masakbayan ti pamilya, itan na isa ganaan. Mabuhay OFW! Saan ka man sulok ng daigdig, saludo ako sa inyo. Mabuhay OFW! Alay gawa para sa kapwa. Maraming salamat!